ateueh bumoe nyoe. Geumita ureuëng-ureuëng seulaweuet. Jadi ketika na ureuëng seulaweuet, geusampaikan bak Allah Subhanahu wa Taala. Khusus. Maka jih salah ketika na ureuëng tudoh tanyoe, peugah tanyoe ureuëng peuhareuem seulaweuet. Nyang tabuka hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, le tanyoe hafai hadis tentang seulaweuet pada awaknyan. Nah, maka jih sebuah kesalahan. Nah, dalam saboh hadis Nabi geusampaikan tentang selawat juga. Tentang selawat Nabi menyampaikan, peugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru alayya minas salah fi kulli yaumil jum'ah." Perbanyakkanlah salawat oleh kalian kepadaku, terkhusus tiep-tiep malam Jumat. Nah, nyan tanyoe paih malam Jumat. Malam Jumat, uroe Jumat nyang beutôi-beutôi peureulée seulaweuet. Bahkan disebutkan Imam Syafi'i jameun sampai 15 ribée goe tiep uroe seulaweuet bak uroe Jumat. Ha, duna beutôi-beutôi kejar. Alah bukan Nabi, "Fa inna salatakum ma'rudatun alayya." Karena selawat kalian akan geusampaikan kepada lôn. "Wa man kana aktsaruhum minni salatan kana aqrabuhum minni manzilatan." Dan ureuëng nyang paling banyak bersalawat kepada lôn, nyan keuh teungoh ureuëng nyang paling toe deungon lôn lam syeuruga. Nyang geupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyang keuphon, maka jih taperbanyakkan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentunya seulaweuet dengan adab. Seulaweuet dengan adab. Karena dalam Al-Quran disampaikan, "La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi." Allah pernah peugah lé Allah, "Bék neuangkat suara kalian di ateueh Nabi." Bék tabrayak tu ketika peugah haba ngon Nabi. Bék brayak tu ketika peugah haba ngon Nabi. "Wala tajharu," dan béklah kalian mengangkat suara sampai sebutkan, "An tahbita a'malakum." Sehingga dengan perbuatan tersebut akan menghapuskan amal-amal kebaikan kalian. Nah, jadi taseulaweuet pahala yang besar, tapi dengan adab. Dengan adab. Nyang jameun sahabat hana geubri klik-klik likot Nabi, hana geubri angkat suara di atas Nabi, maka tanyoe jinoe umat yang hidup di akhir zaman hana geubri grup-grup ateueh panggong, ateueh na sahabat peubuet. Nyan juga termasuk sunnah. Tapi pun nyang tasimpulkan secara istilah ulama hadis nyoe, sunnah nyoe mandum kehidupan Nabi. Dari Nabi beudôh éh sampai geuéh lom. Peue Nabi peugah haba, nyang teubiet dari babah Nabi sunnah. Peue nyang Nabi peubuet, nyang Nabi peubuet nyan merupakan sunnah. Nyan nyang tapeuleueh lam kehidupan tanyoe. 24 jeuem. 24 jeuem. Nah, jadi jemaah sekalian, kon artian tapeubuet sunnah lam artian tatinggalkan wajib. Nyoe salah sebagian ureuëng nyang geupeugah keupeue peubuet sunnah. Wajib pun hana peubuet. Kon nyan maksud jih. Wajib ka pasti tajaga, sunnah tausahakan untuk tatamah. Nyan teumasuk jih. Maka jih, geupeugah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Abu Hurairah, "Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba." Mandum umat lôn teungoh akan tamong syeuruga, kecuali ureuëng-ureuëng nyang enggan. Ureuëng nyang han ék tamong syeuruga. Di sahabat watée geudeungoe hadis nyoe hireuen. Maka kheun teuk lé para sahabat, "Wahai Rasulullah, mungken na ureuëng han ék tamong syeuruga?" Nyan kheun lé para sahabat. Nabi kemudian mengatakan, "Man ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba." Geupeugah lé Rasulullah, "Barang siapa yang taat kepadaku, maka dia akan masuk surga. Dan ureuëng nyang han ék taat pada lôn, han ék peubuet sunnah lôn, nyan ureuëng nyang han ék tamong syeuruga." Nyang peugah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi jemaah sekalian, walaupun tapeugah tentang sunnah nyoe, tanyoe harus beutôi-beutôi tapeukong droe. Karena mak ujian jih rayeuk. Ureuëng nyang berpegang pada agama, lagée peugah Nabi, "Sayati zamanun al-qabid ala dinihi kal qabid ala jamrah." Akan troh saboh masa, ureuëng nyang berpegang kepada agama, ureuëng nyang peutheun agama, peutheun sunnah, nyan lagée ureuëng meugeunggam bara api. Lagée ureuëng meugeunggam bara api. Jadi peue? Ureuëng beungéh tanyoe wie ineuk. Wie ineuk likot-likot, nyan jeuet wateuh lom ureuëng beungéh tanyoe. Pakon? Gara-gara tapeutheun sunnah. Lagée ureuëng mat bara apui, kiban ureuëng mat bara apui? Ureuëng mat brok wala geuteuk. Nyang tamat teuum. Nyang hana tapeutheun lheueh jih. Meunan cit agama. Nyang tamat brat, brat ujian jih. Nyang hana tamat lheueh bak tanyoe. Watée lheueh jiôh, watée lheueh jiôh, tanyoe teumasok ureuëng nyang jiôh daripada Allah. Makanya peureulée tapeutheun. Nah. Jadi nyan sebagai mukaddimah, ya, wajib tanyoe semangat untuk tapertahankan agama. Bahkan disebutkan oleh Nabi, "Bada'al Islamu ghariban, fasaya'udu ghariban kama bada." Islam nyoe terlahir dalam kondisi asing. Peue arti jih asing? Jameun di masa awai, ureuëng nyang berpegang pada agama, ureuëng nyang peudeuh Islam nyang seubeutôi jih, nyoe jamaah sekalian, asing di teungoh-teungoh ureuëng Arab. Ikheun lé ureuëng jahiliyah, ikheun lé ureuëng musyrik. Tapi bak Nabi akan troh untuk di akhé zaman, ureuëng-ureuëng nyang mempertahankan agama nyan kembali asing lagée awai jameun. Asing kembali. Tanyoe taudeb seakan-akan salah. Padahal taberusaha tapertahankan agama. Contoh tapeugah ureuëng inong meucadar. Ureuëng inong meucadar ketika geujak bak teungoh-teungoh ureuëng-ureuëng inong biasa pakai bajée keutat, aneh dikelala ureuëng. Nyoe pakon meucadar lagée ninja. Nan cit tanyoe ureuëng agam nyang gok meuseujid. Tajak di keue ureuëng biasa, ureuëng nyang awam. Aneh, pakon nyang gok awaknyan. Aneh. Islam nyang seubeutôi jih asli jeuet keu aneh di akhé zaman, lagée awai peugah Nabi sallam. Maka Nabi kemudian mengatakan, "Fatuba lil ghuraba." Dan beruntunglah ureuëng-ureuëng nyang asing tersebut. Maka tausahakan dalam setiap kondisi untuk berpegang pada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insyaallah tema malam nyoe akan tabahas bacut, ha, sesuai dengan materi nyoe, tentang keutamaan 10 awai buleuen Zulhijjah. Buleuen nyoe geulakée tema Ustaz Ismul Ridha. Ha, jadi, mungkin kita bahas tentang nyoe. Karena ureuëng-ureuëng jamaah sekalian, mungkin jameun-jameun kon jareueng ureuëng teupeue tentang keutamaan buleuen Zulhijjah. Nyang tanyoe teupeue mungkin nyang utama tok buleuen puasa. Tapi di balik nyan le mantong peluang-peluang kebaikan yang bisa tausahakan untuk meureumpok banyak kebaikan. Nah, jadi Nabi mengatakan, lam sithon na 12 buleuen. Minha arba'atun hurum. Di antara 12 buleuen na peuet buleuen nyang teumasok buleuen-buleuen haram. Peue arti buleuen haram? Buleuen haram nyoe buleuen nyang Allah haramkan berperang inan. Ureuëng Islam hana geubri mita prang bak buleuen nyan. Tapi nyang prang lé gob jibalah. Nah, buleuen haram. Dan mandum maksiat leubeh brat keuharaman jih. Nyang tapeugah zina dosa rayeuk, haram. Mencuri haram. Tapi bak peuet buleuen nyoe leubeh brat haram jih. Dosa jih leubeh rayeuk. Nah, berarti buleuen-buleuen haram nyan buleuen nyang mulia. Nyang peugah lé para ulama, ketika tapeugot kebaikan lam peuet buleuen nyoe, kebaikan tanyoe geulipat gandakan lé Allah, geupeuleueh. Tapi ketika tapeubuet dosa, dosa tanyoe pun geupeuleueh lé Allah, berlipat cit dosa. Maka Nabi kemudian mengatakan, "Salasatun mutawaliyat." Na lhée buleuen meuturot-turot. Buleuen Zulqa'dah, Zulhijjah, nyoe ka tamong Zulhijjah, dan Muharram, buleuen keu buleuen Muharram. Kemudian na buleuen treuk merupakan buleuen Rajab. Buleuen Rajab, peuet buleuen. Nyoe buleuen haram. Ibadah lam buleuen-buleuen nyoe leubeh le pahala, dosa lam buleuen-buleuen nyoe leubeh le, leubeh rayeuk dosa jih. Nyan nyang geupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lam Quran meunan cit peugah, "Inna iddatasy syuhuri 'indallah itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum." Hitungan buleuen di sisi Allah Subhanahu wa Taala lam kitab Al-Quran na 12 buleuen. Semenjak awai phon Allah ciptakan langét ngon bumoe. Alham peugah Allah, "Minha arba'atun hurum." Dan di antara 12 nyan na peuet buleuen, buleuen-buleuen haram. Allah kemudian mengatakan, "Fala tadhlimu fihinna anfusakum." Maka janganlah kalian menzalimi jiwa-jiwa kalian pada buleuen-buleuen tersebut. Ada jih pun bék neuzalimi jiwa ureuëng droe dengan neupeubuet dosa lam buleuen-buleuen nyan. Karena dosa jih leubeh rayeuk. Jadi nyang tamuphom nyoe jamaah sekalian, na geupeugah saboh kaidah lé para ulama, di antara jih Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullahu taala. Kiban geupeugah lé beliau, "Kullama kana al-makan wa zaman afdal, fa kana ta'atu fihi afdal." Setiap watée dan tempat yang mulia, maka ibadah bak watée ngon tempat nyan leubeh utama. Peue lagée nyan, nyoe na watée ngon tempat mulia, maka ibadah lam watée dan tempat mulia tersebut leubeh rayeuk pahala. Inoe lôn boh contoh. Watée nyang mulia. Contoh watée nyang mulia mungkin tapeugah lé buleuen puasa, buleuen Ramadan. Na mulia buleuen puasa? Mulia. Berarti ketika taibadah lam buleuen puasa, karena kemuliaan jih yang sangat besar, ibadah lam buleuen puasa pih geulipat ganda lé Allah. Seubalik jih, nyang buleuen puasa watée mulia bunoe, tapeubuet maksiat lam buleuen puasa, tameuzina, tameuncu lam buleuen puasa, jeuet mabök. Dosa jih leubeh rayeuk daripada bak buleuen-buleuen laén. Pakon? Watée jih mulia. Lam teumpat nyang taibadah bak teumpat nyang mulia, ibadah nyan leubeh le pahala. Ibadah tanyoe leubeh le pahala dan leubeh rayeuk balasan jih. Contoh, apa contoh? Ureuëng geujak u Meukah bak Masjidil Haram. Peue peugah Nabi? "As-salatu fi masjidi hadza ka alfi salatin fi ma siwa." Salat bak masjid lôn nyoe, Masjid Nabawi, lagée geuseumayang bak 1000 goe bak masjid laén, peugah Nabi. Siwa Masjidil Haram, kecuali Masjidil Haram. Tasalat bak Masjidil Haram lagée tasalat 100.000 goe bak masjid laén. Pakon jeuet le pahala lagée nyan? Teumpat jih mulia. Nan cit tabaca Quran bak Masjidil Haram leubeh rayeuk daripada baca Quran teumpat laén. Tazikir, taseumayang leubeh rayeuk daripada bak teumpat laén. Meunan cit jamaah sekalian, meunyoe na ureuëng peubuet maksiat bak teumpat mulia nyan, dosa jih pih leubeh rayeuk. Nyan nyang peugah lé ulama. Maka di antara bunoe limong buleuen, buleuen mulia. Nyang keuphon Ramadan, tamah peuet buleuen, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. Tanyoe bak buleuen Zulhijjah. Zulhijjah nyoe leubeh puncak keumuliaan. Nanti tabaca pada buah hadis. Maka dipeugah lé Imam Suyuti, Imam Suyuti rahimahullah peugah, sebutkan, akhraja Muhammad ibnu Nasr fi Kitab Shalah an Abi Utsman. Sebutkan lé Imam Suyuti, geuteubiet saboh perkataan dari Muhammad bin Nasr dalam kitab Shalat dari Abu Utsman. Beliau mengatakan, "Kanu yu'azzimuna thalatha asyarat." Jameun para sahabat, ureuëng nyoe mengagungkan lhée boh 10. Lhée boh 10. Nah, peue maksud jih? Jameun para sahabat Nabi geumuliakan lhée boh 10. Al-ashrul awail minal Muharram. 10 awai bak buleuen Muharram. Wal ashrul awwal min Dzulhijjah, dan 10 awai bak buleuen Zulhijjah. Wal ashrul akhir min Ramadan, dan 10 terakhir bak buleuen Ramadan. Nyan jameun nyang geumuliakan lé para sahabat dan para ulama setelahnya. Beutôi-beutôi jaga buleuen nyoe. 10 awal Muharram, 10 awal buleuen Zulhijjah, dan 10 terakhir buleuen puasa. Pakon jamaah, nyan na pertanyaan. Pakon tanyoe harus tabersungguh-sungguh lam buleuen nyoe? Karena Nabi sampaikan dalam hadis, dalam saboh hadis Nabi mengatakan, "Afdalu ayyamid dunya ayyamil ashr." Sebaik-baik merupakan hari 10 awal Zulhijjah. Tapi hadis Nabi, sebaik-baik hari dunia. Berarti dari awal thon sampai akhir thon, paling mulia 10 awal buleuen Zulhijjah. 10 awal buleuen Zulhijjah. Dalam hadis dari Ibnu Abbas, dalam hadis dari Ibnu Abbas, Nabi mengatakan, "Ma min ayyam al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhil ayyamil ashr." Geupeugah Nabi, tidak ada hari sepanjang tahun amal-amal kebaikan yang lebih Allah cintai, melainkan bak 10 uroe awai buleuen Zulhijjah. Jadi jamaah sekalian, tiga taboh ayat baca Al-Quran, nyan luar biasa rayeuk pahala. 1000 rupiah meunan sedekah, luar biasa rayeuk pahala. Takheun tasbih, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Apapun bentuk amalan, sekecil apapun, rayeuk that pahala. Paling dicintai oleh Allah. Leubeh rayeuk daripada pahala jihad. Sehingga sahabat watée geulingoe Nabi sampaikan, rayeuk that pahala bak 10 uroe nyoe sampai uroe raya treuk. Geukheun lé sahabat, "Walal jihadu fi sabilillah, wahai Rasulullah, apakah amal bak buleuen nyoe leubeh gét daripada jihad fi sabilillah?" Nabi kemudian mengatakan, "Walal jihadu fi sabilillah." Leubeh rayeuk daripada pahala jihad. Nyan jamaah sekalian, takalon padum-padum boh hadis Nabi tentang jihad. Ureuëng jihad, ureuëng jihad muprang nyoe, nyan luar biasa pahala. Maté syahid geupeugah Nabi, bék kan tapeugah, pakon inoe lôn tanyong. Pakon ureuëng maté syahid hana geumanoe, hana geukafan, hana beuseumayang? Pakon nyoe? Pakon ureuëng maté syahid hana payah seumayang? Peue alasan jih? Ureuëng maté syahid nyang geuphon hana geupeumanoe. Pakon? Teungoh peugah Nabi watée bangkitkan ureuëng nyoe, "Launuhu launud dam, rihuhu rihul misk." Darah ureuëng maté syahid nyoe teungoh disebutkan, watée bangkitkan dari kuburan, teungoh teubiet darah lagée darah ilée watée muprang. Darah jih warna merah peugah Nabi, tapi bée jih bée kasturi. Leubeh wangi daripada minyeuk kasturi. Alasan jih nyan keuh nyan hana geumanoe. Pakon hana beukafan? Ureuëng maté syahid langsung geukuburkan deungon bajée prang, hana beukafan. Dan ureuëng maté syahid hana geuyue seumayang ateueh ureuëng nyan. Muprang ureuëng kafé ngon ureuëng Islam. Hana geuyue seumayang ateueh ureuëng maté syahid. Pakon? Karena seumayang jenazah nyan mita lakée amphon keupada ureuëng ninggai. Peue takheun doa, "Allahummaghfir lahu warhamhu." Ya Allah, neupeuamphon dosa ureuëng nyoe dan rahmati ureuëng nyoe. Ureuëng maté syahid hana payah seumayang lé keu ureuëng nyoe. Pakon? Mandum dosa ka geupeuamphon lé Allah Subhanahu wa Taala, kecuali dosa ngon manusia. Utang ngon gob, nakeuh gob, nyan hana geupeuamphon lé Allah, dosa ngon manusia. Alhai ureuëng maté syahid peugah Nabi ka pasti tamong syeuruga. Langsung watée meuninggai, roh jih geubri lé Allah lam syeuruga. "Wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwata, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun." Dan bék neuanggab lé ureuëng droe bahwa ureuëng maté syahid nyoe meuninggai, maté. Tapi mereka hidup di sisi Allah Subhanahu wa Taala dan Allah berikan rezeki kepada ureuëng nyoe uroe malam. Uroe malam, ureuëng maté syahid. Ama rayeuk that masalah. Nyan tasebutkan hadis-hadis mandum tentang syahid, tentang ureuëng jihad nyan rayeuk that. Lieu that hadis jih. Tapi peugah Nabi, amal sekecil apapun lam buleuen nyoe leubeh rayeuk daripada jihad. Pahala jih leubeh rayeuk daripada jihad. "Illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dzalika bi syai'." Kecuali ureuëng nyang prang bunoe, geujihad bunoe, geupeuteubiet harta mandum, geumuprang droe gobnyan, harta habéh, droe maté syahid. Nyan baru bisa mengalahkan amal lam buleuen Zulhijjah. Nah, rayeuk that pahala jih. Rayeuk that keutamaan jih. Nah, nyan dari Al-Quran pih meunan. Allah na geusumpah lam Al-Quran, "Wal fajri wa layalin ashr." Nah, demi waktu fajar. Demi waktu fajar. Nah, Allah nyan ingat masalah Allah meunyoe geusumpah dengan sesuatu lam Al-Quran, nyan berarti menunjukkan kemuliaan. Hal tersebut mulia. Allah bersumpah, "Wal fajri," demi watée suboh. "Wal asri," demi watée. "Wat tini waz zaitun," demi buah tin dan buah zaitun. "Wasyamsi wa duhaha, wal laili idza yaghsya." Nah, demi waktu, demi matahari dan demi waktu duha. Allah ketika bersumpah dalam boh-boh hai, berarti hal yang Allah sumpah nyoe, nyoe mulia. Nyoe mulia. Dan itu bersumpah Allah, "Wa layalin ashr." Dan demi malam-malam yang 10. Demi malam-malam yang 10. Na lhée boh ataupun peuet boh pendapat ulama. Na nyang peugah malam nyang 10 nyoe, malam 10 awai buleuen Muharram. Na ulama nyang peugah malam 10 terakhir buleuen puasa. Tapi pendapat nyang kuat, pendapat le ulama, termasuk pendapat Ibnu Abbas, peugah arti sumpah Allah demi malam-malam nyang 10, nyan arti jih demi malam-malam 10 awai buleuen Zulhijjah. Berarti ketika Allah geusumpah dengan 10 awai buleuen Zulhijjah, nyan menunjukkan bahwa buleuen nyan sangat, sangat mulia. Nah, inoe tatanyong pakon ibadah lam buleuen nyoe mulia. Pakon Allah hana bri buleuen laén? Pakon harus buleuen Zulhijjah? Nah, geupeugah lé Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani, geupeugah, "Alladzi yadhhar anna sabab fi imtiyazi ashri Dzulhijjah li makani ijtima' ummahatul ibadah fihi." Geupeugah lé Al-Hafidz Ibnu Hajar bahwa sebab buleuen nyoe leubeh mulia daripada buleuen laén dan amal leubeh Allah cintai daripada buleuen laén, geupeugah lé beliau, karena bak buleuen nyoe meukumpôi le induk-induk kebaikan. Induk-induk amal-amal kebaikan meutuho mandum lam buleuen nyoe. Contoh jih peue? "Wa hiya as-salah was-siyam was-sadaqah wal hajj." Peugah lé beliau lagée seumayang. Seumayang ka pasti na lam buleuen nyoe. Kemudian puasa. Puasa Nabi sebutkan dalam hadis, bukan oleh sebagian istri Nabi, "Kana Rasulullah yasumu tis'a Zulhijjah." Nabi disebutkan geupuasa 9 uroe bak buleuen Zulhijjah. Uroe nyoe uroe ke-4. Ha, uroe ke-4 Zulhijjah. Nabi berpuasa 9 uroe. Uroe 1 sampai uroe ke-9. Nah, alahan sedekah dan haji. Nyang tamah lom jamaah sekalian, nyang tamah lom berkumpul mandum induk kebaikan. Lagèe sebutkan sebagian bunoe haji. Haji pat iduek? Haji iduek bak buleuen Zulhijjah. Hana haji bak buleuen laén. Kecuali mungkin na haji awak Syiah, nyan laén macam nyan. Awak Syiah ijak haji u Karbala di Irak. Ha? Kon u Mekah. Na Syiah nyang jak u Mekah, tapi Syiah ekstrem, haji awaknyan di Irak, di Karbala. Ha. Haji bak buleuen Zulhijjah. Kurban pat iduek? Kurban bak buleuen Zulhijjah. Uroe 10, 11, 12, 13. Hana kurban bak buleuen laén. Nyan na seumbeulihan biasa, akikah dan sebagainya. Alheuh lom puasa Arafah. Pat iduek puasa Arafah, Nabi sebutkan, "Siyamu yaumi Arafah yukaffiru sanatain." Berpuasa di uroe Arafah, eunteuk berarti uroe Selasa. Berarti nyoe Rabu uroe raya, eunteuk uroe Selasa na puasa Arafah. Geupeugah Nabi, puasa di uroe Arafah geupeuamphon dosa 2 thon. Dosa sithon nyang ka likot dan sithon nyang akan datang, 2 thon peuamphon. Pat iduek puasa Arafah? Bak buleuen Zulhijjah. Meukumpul mandum bak buleuen nyoe amal-amal kebaikan-kebaikan. Sehingga jeuetlah buleuen nyoe buleuen mulia. Ha, buleuen mulia. Nyang tapeugah jamaah sekalian, nyoe meutuha mandum pejabat lam gampông, kiban? Mandum pejabat itrok gampông. Kiban kira-kira gampông? Akan geuhias, geupeulagak, geunyoe geujih. Meunan cit ketika meutuha amal-amal ibadah lam buleuen nyoe, Allah geuberikan kemuliaan. Allah geuberikan kemuliaan. Kemudian, tasebutkan padum-padum boh amalan, peue-peue nyang harus taperbanyakkan dalam buleuen nyang mulia nyoe. Jadi, yang pertama, jamaah sekalian, berpuasa. Yang pertama, berpuasa. Jadi, disebutkan hadis Nabi dari sebagian istri Nabi. Jadi, peugah, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu tis'a Dzulhijjah, wa yaumi Asyura, wa salasata ayyam min kulli syahr, wa awwala itsnaini minasy syahri wal khamis." Jadi, disebutkan jameun Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau berpuasa 9 uroe bak buleuen Zulhijjah. Alahan Nabi berpuasa di uroe Asyura. Pajan uroe Asyura? Uroe Asyura, uroe 10 bak buleuen Muharram, buleuen ukeue. Nyan le cit pahala jih. Geuampunkan bak Nabi, yukaffirus sanah al-madiyah. Akan menghapuskan dosa setahun yang lalu. Puasa di uroe Asyura. Nyoe uroe Arafah leubeh rayeuk lom, 2 thon. Sithon dikeue dan sithon nyang ka lewat. Geuamphon dosa. Ha, bak uroe keu-9. Alahan Nabi berpuasa lhèe uroe tiep-tiep buleuen. Puasa Ayyamul Bid. Dan Nabi berpuasa pada hari Senin dan Kamis. Ha, tanyoe mungkin sering dah puasa Senin Kamis. Tapi na tukon pakon Nabi geupuasa Senin Kamis dan peue sebab puasa Senin Kamis. Nyang puasa uroe Senin, puasa uroe Senin Nabi na pernah tanyong lé para sahabat, "Pakon neupuasa uroe Senin, wahai Rasulullah?" Nabi kemudian mengatakan, "Dzaka yaumun wulidtu fih, wa bu'itstu fih, au unzila alayya fih." Nabi mengatakan bahwa uroe Senin merupakan uroe lôn lahé. Uroe Senin merupakan uroe lôn lahé dan uroe lôn geuangkat menjadi rasul atau uroe Allah geupeutreun Al-Quran kepada lôn. Nyan puasa uroe Senin. Lalu uroe Kamis, bukan Nabi sallam, Nabi berpuasa uroe Kamis karena sebutkan tiep-tiep uroe Kamis amal tanyoe geupeuék bak Allah. Jadi amal tiep-tiep minggu, lam siminggu peunoh nyan amal jih geupeuék u langét bak Allah bak uroe Kamis. Geupeudeuh, jadi tuléh, nyoe hamba lôn peue peugah uroe nyoe. Peue na amalan uroe nyoe. Pokok jih amal nyang tapeubuet siminggu, geupeuék buku jih catatan bak Allah bak uroe Kamis. Dan peugah Nabi, "Fa uhibbu an yurfa amali wa ana shaim." Dan lôn galak ketika amai lôn geuangkat kepada Allah, lôn teungoh lam kondisi berpuasa. Karena jemaah sekalian, puasa nyoe kon amai cilet-cilet. Teungoh makan geupeugah Nabi sallallahu alaihi wasallam, peugah Nabi sallam, "Inna fil jannah," lam syurga na saboh pintoe. Yuqalu lahu Ar-Rayyan. Pintoe nyang geupeunan lé Allah dengan pintoe Ar-Rayyan. Yadkhulu minha shaimun. Pintoe Ar-Rayyan nyan, karena syeuruga treuk beda-beda pintoe. Na pintoe seumayang, na pintoe zakeuet, na pintoe keubaikan-keubaikan laén, na pintoe puasa. Jadi, ureuëng tamong syeuruga, teungoh ureuëng akan tamong syeuruga, teugantung amai nyang lheueh peubuet. Nyang ureuëng le seumayang, berarti gobnyan akan tamong rot pintoe seumayang. Nyang ureuëng le seudeukah akan tamong rot pintoe seudeukah. Nyang ureuëng le puasa akan geutamong rot pintoe nan jih pintoe Rayyan. Alhamdulillah, Nabi geutamong pintoe Rayyan khusus ureuëng berpuasa. Fa idza dakhalu ughliqa. Ketika ureuëng-ureuëng puasa ka jitamong lam pintoe nyan, rot pintoe nyan, geutôb pintoe. Hana jitamong laén kecuali khusus bagi ureuëng puasa. Berarti pun na keumuliaan. Na keumuliaan. Lah Nabi mengatakan, "Man shama yauman fi sabilillah ba'adallahu an wajhihi an-nar sab'ina kharifa." Soe nyang berpuasa siuroe mantong fi sabilillah. Ureuëng berpuasa siuroe untuk minta ridha Allah, maka akan geupeujiôh daripada neuraka 70 thon. Siuroe tapuasa geupeujiôh 70 thon daripada api neuraka. Alhamdulillah, peugah Allah, "Kullu amal bani Adam lahu illa shaum. Fa innahu li wa ana ajzi bih." Geupeugah lé Allah, mandum amai-amai manusia nyang keudroe jih. Taseumayang pun keudroe nyan. Taseudeukah keudroe. Tapi puasa keu Allah nyang kon keu jih. Puasa nyang keu lôn, peugah lé Allah. Puasa nyang keu lôn. Tapi deuk pakon gara-gara Allah. Padahai nyoe ureuëng puasa, nyoe ureuëng puasa kon beutôi-beutôi karena Allah. Karena puasa nyan pasti ureuëng berpuasa jamaah sekalian nyang ikhlas. Beda ngon amai laén. Pakon tapeugah mandum ureuëng puasa ikhlas? Karena nyoe ureuëng puasa hana ikhlas, nyoe puasa ingin pujoe lé gob. Tanya ureuëng droen na puasa, lôn na puasa. Na puasa likot gob, nyoe ureuëng hana ikhlas, geupuasa likot gob, meunan meulikot, lam WC, rumoh, pajoh makanan. Nyan nyoe ureuëng puasa hana ikhlas. Tapi nyoe ureuëng puasa beutôi-beutôi, pasti nyan geutheun droe. Geutheun dari beungoh sampai seupôt. Pakon tapeugah ikhlas bunoe? Pakon tapeugah ureuëng puasa ikhlas? Karena nyoe ureuëng puasa pasti na keuseumpatan untuk buka puasa. Nyoe ureuëng memang hana ikhlas ka buka puasa nyan. Tapi nyoe ureuëng beutôi-beutôi puasa, peulikot gob, peulikot gob, teutap geupuasa karena Allah. Jadi peugah Allah, puasa nyan untuk lôn. Lôn nyang akan balas bagi ureuëng nyoe, pakon, yada'u ta'amahu wa syahwatahu min ajli. Ureuëng puasa geutheun, geutheun lé, geutheun rhah, han geutheun nafsu gara-gara lôn. Jadi geubri pahala lé Allah hana batas. Mandum amai jamaah sekalian, mandum amalan, tanyoe na batas pahala. Ureuëng seumayang nyang peugah Nabi, ureuëng melakukan kebaikan na pahala 10 sampai 700 kali lipat. Ila adh'afin katsirah, sampai kelipatan-kelipatan yang banyak. Tapi beda ngon puasa. Nyang puasa hana batas, nyang peugah mungkin taseumayang, taseumayang mungkin Allah geubri pahala 10 paléng céh. Atau geupeurayeuk 700 troh meuribée-ribée. Tapi na batas ujong jih puasa, amal-amal laén. Tapi amai puasa hana batas. Jeuet Allah geubri pahala seujuta, jeuet seumiliar, hana batas amal pahala puasa. Maka jih tausahakan lam 10 uroe nyoe beuna tapuasa. Nyoe ék tacok mandum, alhamdulillah. Nyoe han ék that, paléng kureueng Senin Kamis bék tuwoe dan puasa Arafah leubeh bék tuwoe. Uroe Selasa tu. Nah, nyan peuampon dosa 2 thon. Alhamdulillah, menyebutkan amal yang utama lom, teuntée jih mandum tapeuleueh. Seudeukah tapeurbanyak, taseumayang duha beuna, tahajud beuna, bacut witir beuna mandum. Beuna mandum amalan. Malahan zikir beuleueh, doa beuleueh. Tapi yang inti-inti yang bahkan sahabat nyoe le lakukan, selain puasa, takbir. Ha, itu takbir beuleueh. Jadi takbir jamaah sekalian terbagi dua nyoe lam buleuen Zulhijjah nyoe. Na takbir muqayyad, na takbir mutlak. Takbir nyang keuphon takbir mutlak. Takbir hana terikat ngon watée, hana terikat ngon teumpat. Jadi pat mantong, pajan mantong, silakan takbir. Ha, peue teungoh tajak, peue teungoh taduek, hana meusti bak masjid. Ipeuleueh. Nyang geumulai dari uroe Zulhijjah baroe sampai abéh uroe tasyrik. Sampai abéh uroe tasyrik. Ha, teungoh tajak, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Nyan taeu di Arab, di Madinah, nyan kadang-kadang ureuëng ngon moto jak. Imat, inyak moto saboh, ipeuduek mi di moto, Teubi. Ipeuingat bak ureuëng. Ipeuingat bak ureuëng bahwa nyoe sunnah Nabi nyang ka itinggai lé ureuëng. Karena nyang masalah hana lé ureuëng buet nyoe. Nyang taeu para sahabat Nabi, jadi disebutkan oleh Imam Bukhari dalam saboh riwayat, "Kana Ibnu Umar wa Abu Hurairah yakhrujani ila suq. Fayukabbirani wa yukabbirun nas bitakbirihima." Jameun sahabat Ibnu Umar dan Abu Hurairah geuteubiet u peukan-peukan. Geujak dua-dua ureuëng, geujak lam peukan nyoe, lam peukan jih, geuteubiet. Cit sengaja geuteubiet. Alah geupeurayeuk tu teubi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampai habéh. Geupeurayeuk tu teubi. Sehingga ureuëng-ureuëng nyang geulingoe takbir Ibnu Umar dan Abu Hurairah, watée geulingoe takbir dua-dua sahabat nyoe, ikot takbir cit. Ikot cit takbir. Seakan-akan peue peugah lé dua sahabat nyoe, nyoe merupakan sunnah Nabi ureuëng droe nyang ka lheueh ureuëng tuwoe. Ha, nyan tapeuudeb keumbali. Ha, tatakbir, likeu-likeu ramé. Man bahaya bacut. Dipike lé ureuëng nyoe pane lom ajaran barô, awai that raya. Ha? Tanggai 9 Zulhijjah ka raya. 9 uroe beda. Dan trok-trok keu ureuëng pungo katanya. Pakon takbir bagaih that goh raya. Padahai nyoe kon takbir raya. Takbir nyang geumulai dari 9 sampai uroe tasyrik. Enteuk na takbir saboh teuk, nyang geukheun takbir muqayyad. Takbir muqayyad, takbir yang terikat dengan waktu dan tempat. Pajan watée jih? Watée tieb-tieb lheueh seumayang wajéb. Dimulai dari malam raya phon, bahkan sebagian ulama geupeugah geumulai dari tuboh uroe Arafah phon. Tuboh uroe Arafah, uroe ke-9, dan teungoh jih uroe raya, uroe ke-10. Nyang sebagian pendapat ulama. Jadi, bukan nyan takbir muqayyad, terikat dengan watée, pajan tieb-tieb lheueh seumayang. Dan tempat, tempat jih bak masjid. Bak masjid. Nyan takbir nyan dari malam uroe raya phon sampai akhé uroe tasyrik, akhé uroe ke-13. Ha, jadi na dua boh takbir. Tapi nyang maksud peugah pun, yue peule, yue perbanyakkan amal-amal takbir dan sebagainya. Ha, nan cit tapeule amal-amal lain. Bahkan nyang disebutkan sebagian ulama, Sa'id bin Jubair disebutkan, "Kana idza dakhala ayyamal asyri ijtahada ijtihadan 'azima, hatta ma yakadu yaqdir alaih." Sahabat Sa'id bin Jubair nyoe ka tamong 10 awai buleuen Zulhijjah, nyan beutôi-beutôi karat ibadah. Beutôi-beutôi karat ibadah. Sampai-sampai disebutkan gobnyan hana sanggup lé geuibadah. Geuuseuha meuhabéh ibadah. Sampai hana sanggup tamah lé. Nyang tapeugah cit, nyan cit tamah lé ibadah. Hana sanggup tamah lé. Nyang tapeugah dari suboh sampai malam peunoh ngon ibadah. Hana sanggup tamah lé. Nyang baca Quran hana watée lé, ka peunoh ngon ibadah. Nan cit zikir hana, hanjeuet tamah lé. Memang ka full ibadah beliau. Hana sanggup lé tamah. Saking le ibadah nyang dilakukan lé para ulama bak buleuen Zulhijjah. Jadi jamaah sekalian, nyoe uroe-uroe mulia nyoe, beutôi-beutôi harus tamanfaatkan, karena memang ulama geupeugah, nyang tanyong toh leubeh utama 10 awal Zulhijjah ngon buleuen puasa. Meunoe kan disebutkan Nabi. Peugah Nabi, hana amai, hana uroe sepanjang tahun amal yang paling Allah cintai, melainkan bak 10 uroe awai buleuen nyoe. Berarti tamong, termasuk tamong buleuen puasa, leubeh utama buleuen nyoe. Inan geubahas lé ulama, toh leubeh gét 10 Zulhijjah nyoe deungon buleuen Ramadhan. Nyang peugah Nabi geubuka pintoe syeuruga, geutôb pintoe neuraka. Wa ghulliqatisy syayatin, dan geuikat para iblis, para syaitan. Geupeugah lé ulama, 10 awai buleuen Zulhijjah leubeh gét daripada 10 awai buleuen puasa. Leubeh le kebaikannya. 10 awai buleuen Zulhijjah leubeh utama daripada 10 pertengahan buleuen Ramadhan. Beda jih bak 10 akhir. Beda jih bak 10 terakhir. 10 terakhir Ramadhan, malam jih leubeh gét daripada 10 awai buleuen Zulhijjah. Pakon malam 10 terakhir leubeh gét? Karena na malam Lailatul Qadar. Na Lailatul Qadar. Nyoe uroe jih leubeh gét uroe 10 awai buleuen Zulhijjah. Malam mantong beda. Ha, nyang peugah lé ulama. Jadi ibadah jih beutôi-beutôi geulipat ganda. Ya, cok keuseumpatan nyang masa. Nyang peugah, nyang na ureueng kheun meunoe. Jadi contoh jih na toke geukheun bak aneuk buah. Nyoe awak droe nyoe neukeureuja 10 uroe, lôn jok péng 10 miliar. Nyoe kira-kira ék na ureueng hai tem keureuja? Ha? Ha mungken ureueng hai tem keureuja, ikheun lé toke nyan tem keureuja bak lôn 10 uroe mantong, lôn jok péng 10 miliar. Ha mungken na ureueng hai tem keureuja. Teungoh sakét puléh sakét, ya mita keureuja. Pakon? Le balasan jih, le jok péng. Allah meunan cit geuba. Seakan-akan Allah kheun maknanya nyoe lôn bri 10 uroe, bak kureueng droen, Ci neupeuleueh ibadah, lôn lipat gandakan amai nyoe luar biasa le pahala jih. Nyan tawaran Allah. Pakon kadang-kadang tanyoe leumoh watée ditawarkan lé Allah, hana deuh pahala jih. Hana deuh. Ghaib. Ghaib. Teungoh deuh uroe kiamat. Maka jih ureuëng beuo cut. Tapi nyoe tayue seumayang dan ibadah tapeuupah péng, nyan peunoh meuseujid. Ci umumkan teungoh uroe Jumat, jemaah sekalian. Ha, nyan tem jak seumayang jemaah meuboh watée, boh watée 100 ribée. Ina ureuëng hantom seumayang, peunoh meuseujid. Ha, payah puéh ija ureuëng inong meulikot. Pakon deuh langsung. Tapi pakon Allah, tawaran Allah, ureuëng han geucok, hana deuh. Misalnya jih geupeudeuh langsung pahala jih, maka akan ureuëng berlomba-lomba. Maji Nabi sampai sebutkan, nyoe seandai jih ureuëng geuteupeue pahala saf pertama ngon pahala bang. Nyang han teumé bang, han teumé cok saf phon, item cok undian. Nyoe kheun, nyoe tapeugah na ureuëng saboh saf likeue, ikheun lé ureuëng likot. Neujok lôn dong keue, lôn jok ureuëng péng miliar. Nyang geuteupeue pahala, peugah Nabi. Lam sebut peugah Nabi lam nyang saat laju ureuëng geuteupeue pahala bak seumayang suboh ngon Isya secara berjamaah akan geujak masjid walaupun hana aki, ureuëng geumeu. Nyang geuteupeue pahala seumayang suboh ngon Isya secara jamaah akan geujak bak masjid walaupun harus geumeu. Nyoe deuh pahala tapi hana deuh. Sehingga nyan keuh nyang buat ureuëng beuo. Wallahu a'lam bishawab. Mungkin nyoe masalah singkat malam nyoe tabahas. Beutôi jih mantong panyang pembahasan, cuma watée. Mungkin na 2 menit tu, nyoe na pertanyaan jeuet, insya Allah, silakan. Ya. Salam Rasul. Tentang masalah selawat. Ketika sembahyang sampai orang itu, orang sembahyang sunat itu bau. Ya. Jadi jemaah sekalian, nyoe hal yang sensitif terjadi di masyarakat nyoe. Dan nyoe perkara inong keuh nyang le dawa ureuëng. Jadi masalah seulaweuet nyoe lôn sampaikan secara umum. Ha, jadi seulaweuet nyoe amal nyang paleng Allah cintai. Seulaweuet amal nyang paleng Allah cintai. Lam Al-Quran mantong peugah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan para malaikat bersalawat kepada Nabi. Allah pun, Allah seulaweuet keu Nabi. Alhai malaikat seulaweuet keu Nabi. Alhai Allah perintahkan, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Wahai orang yang beriman, bersalawatlah kepada Nabi dan berikanlah salam kepada Nabi dengan salam yang sempurna. Perintah Allah. Karena perintah untuk bersalawat. Na perintah untuk bersalawat. Tapi kemudian jamaah sekalian, tabahas kiban cara seulaweuet. Nyan inoe nyang peureulée tabahas. Nyang lôn peugah hana ureuëng nyang han bri seulaweuet, hana. Nyang lôn peugah nyoe na ureuëng peugah han jeuet seulaweuet, ureuëng peugah seulaweuet hareuem, nyan jeuet murtad, jeuet kafé. Nyoe na ureuëng peugah seulaweuet han jeuet, jeuet murtad. Pakon? Lam ayat Quran. Lam Al-Quran Allah peugah seulaweuet perintah, perintah Allah. Lam ayat Quran. Tanyoe kon tapeugah inoe jeuet seulaweuet peue han jeuet seulaweuet. Inoe tapeugah kiban cara seulaweuet. Inoe lôn deungoe nyan masalah. Tapeugöt balée, tam seulaweuet taklik-klik, patah ngon panggong. Eh, jeuet? Han jeuet, hana adab ngon Nabi. Hana adab ngon Nabi. Inoe pembahasan seulaweuet. Ulama, ulama raya, ulama Aceh. Bukan nyang nak, tapi kadang tinggal, kadang tinggal anak tarekat. Tapi ini yang bukan, yang macam nak lôn teumé lagèe nyan. Ngon ibu, ngon mi, luwa masjid kumpul. Mengin. Ganggu solat. Ganggu. Ganggu solat. Maka jih nyang Nabi peugah dalam hadis Nabi, Nabi pernah lam saboh masjid ureueng teungoh iktikaf. Dan sebagian sahabat seumayang. Sebagian lain baca Quran. Nyang baca Quran, baik tu baca Quran. Dukheun keu Nabi ingat. Mandum ureueng droe teungoh, mandum ureueng droe, mandum teungoh ibadat. Nyoe teungoh ibadat. Ureueng droe teungoh ibadat. Maka bèklah baca Quran rayeuk tu sehingga mengganggu ureueng seumayang. Nah, ureueng seumayang tu ureueng masbuk likot. Lhèe boh saf. Ureueng lalu lhèe boh saf. Lhèe boh saf. Jadi nyan, nyang mudi cit bukan tu baru. Baru. Jadi itu adalah cara tahu, cara tahu. Bèk ganggu. Wallahu a'lam bishawab. Cuba, cuba. Ya. Insyaallah. Oke. Ya, yang bisa saya sampaikan, semoga bermanfaat dan bisa jadi sebagai bahan kebaikan-kebaikan untuk hidup.